Amleto di William Shakespeare, atto primo. Amleto. Ah, si sta tantu dura e rancida carni putissi strugghìrisi in lacrimi! Ah, si l'Eternu non avissi oppostu la so liggi contra lu suicidiu! Oh Diu! Oh Diu! Comu fastidiusi, tristi, allattumati e inutili mi parunu tutti li custumanzi di stu munnu! Chi orruri! Chi orruri! Chissu è 'n jardinu chinu di gramigna ca va ignettitu. Vi crisciunu erbi sozzi e sarvaggi e nent'autru. A chistu semu junti. È mortu appena di 2 misi. Chi dicu? Mancu tanti! E 'n re accussì magnificu, misu a cunfrontu cu chissu, comu a diri ca n'Iperiuni misu a paraguni cu 'n satiru. E di idda nnammuratu a tali puntu di non pirmettiri mancu a lu ventu d'attruzzari cu troppa forza la so facci. Ah, celu e terra! Comu non pinsarici? Idda, ca s'affiragghiava stritta a iddu, comu si lu so pitittu crisceva mentri iddu si ni civava. Appena 'n misi. Non ci pozzu pinsari. Ahi mia, dibulizza, lu to nomu è fimmina. 'N sulu misi. Ancora prima ca si sfardassiru ddi scarpi cu cui jivu appressu a lu corpu di lu me poviru patri. Tutta trivulusa, nuvella Niobi, idda, sì, idda stissa, era juta appressu a lu cadaviri di lu me poviru patri. Oh Diu di lu celu! Na bestia senza lu donu di la ragiuni avissi chianciutu cchiù a longu. E ora maritata cu me ziu, frati di me patri, ma ad iddu rassumigghianti comu ju a Erculi. Misi, appena 'n misi, prima ancora ca lu sali di li fausi lacrimi avissi finutu di farici russi l'occhi, idda si maritau di novu. Oh, prescia piccaminusa! Curri cu tanta maistria a linzola impuri. No, non è cosa bona e non pò purtari a nenti di bonu. Ma rumpiti, cori miu, ca ju ora haiu a frinari la lingua.